Row, row, row your boat gently down the stream. Ak uvidíš krokodíla, nezabudni. Scream! Row, row, row your boat gently to the shore. Ak uvidíš levíka, nezabudni. Row, row, row. Row, row, row your boat gently up the river. Ak uvidíš medvedíka, nezabudni. Shiver. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Veslujeme na lodi dole prúdom. Po anglicky spievame, život je len sen. Zajačik, zajačik, kdeže si? Tu som, here I am. Zajačik, zajačik, čo to máš? Kraslicu, kraslicu, an Easter egg. Zajačik, zajačik, kdeže si? Tu som, here I am. Zajačik, zajačik, poď tancovať. Už idem, I am coming. Včera som šla skoro spať a zobudil ma Tiger. T-I-G-E-R, T-I-G-E-R, T-I-G-E-R a zobudil ma Tiger. A doteraz tam leží. Neviem sa dostať do vlastnej postele. Viete, ako sa povie tiger po anglicky? Tiger. A teraz spolu? Tiger. Včera som šla skoro spať a zobudil ma hippo. H-I-P-P-O, H-I-P-P-O, H-I-P-P-O a zobudil ma hippo. Viete, aký je veľký hroch? Väčší ako dvere autobusu. A viete, ako sa povie hroch po anglicky? Hippo. Hippo. A spolu? Hippo. No, dúfam, že už sa vyspím. Včera som šla skoro spať a zobudil ma horse. H-O-R-S-E, H-O-R-S-E, H-O-R-S-E a zobudil ma horse. Ja mám rada koníky, ale tomuto strašne smrdelo z úst. Ako sa povie koník po anglicky? Horse. Horse. A spolu? Horse. A už toho mám dosť. Idem spať k mame. Bye! Ahojte kamaráti, chodí ku vám Mikuláš? Mikuláš, Mikuláš, kedy prídeš? Vyčistili sme čižmičky, čakáme ťa dnes. Mikuláš, Mikuláš, boli sme poslušní, aj po anglicky farby vieme priniesť cukríky.
chceš, opakuj po mne. Red, green, yellow, brown, orange, white. Mikuláš, Mikuláš, kedy prídeš? Po anglicky napočítam až do 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mikuláš, Mikuláš, prídi k nám. Po anglicky všetky lesné zvieratká poznám. Opakuj po mne. Fox, hedgehog, owl, wolf, squirrel, reindeer. Ahoj. Hello. Hi. Prišli ste na čas. Akurát som si chcela zaspievať pesničku o duchoch a napočítať do 5 po anglicky. A vy čo robíte? Viete čo? Poďte so mnou. Zaspievam vám rozprávku. 5 malých duchov šlo von včera cez hory a okolo jazera. Mamička zavolala bú, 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 ale len 4 leteli domov. 1, 2, 3, 4. 4 malí duchovia šli von včera cez hory a okolo modrého jazera. Mamička zavolala bú, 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 ale len 3 leteli domov. 1, 2, 3. 3 malí duchovia šli von včera cez hory a okolo toho jazera. Mamička zavolala bú, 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 ale len 2 leteli domov. Počítajte so mnou. 1, 2. 2 malí duchovia šli von včera cez hory a okolo modrého jazera. Mamička zavolala bú, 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 ale len 1 letel domov. 1. 1 malý duch šiel von včera sám cez hory a sám okolo jazera. Mamička zavolala, poďte, urobila som koláče. A 5 malých duchov letelo domov. Bye! Koľko vlastne my máme tých duchov? 1, 2, 3, 4, 5. Hi friends, it's me, Labina. Are you feeling happy today? Or are you feeling sad? Or maybe you are feeling a bit silly? I am feeling happy today. Do you know that song? If you are happy and you know it, clap your hands. If you do, sing along with me. And if you don't worry. You can listen to the words, maybe have a bit of a dance. You can watch the movements, and when you are ready, you can sing with me. This is how it goes. If you are happy and you know it, clap your hands. If you are happy and you know it, clap your hands. If you are happy and you know it and you really want to show it, if you are happy and you know it, clap your hands. If you are happy and you know it, cover your eyes. If you are happy and you know it, cover your eyes. If you are happy and you know it and you really want to show it, if you are happy and you know it, cover your eyes. If you are happy and you know it, shout hooray, hooray! If you are happy and you know it, shout hooray, hooray!
If you are happy and you know it, and you really want to show it, if you are happy and you know it, shout hooray, hooray! If you are happy and you know it, do all three. Hooray! If you are happy and you know it, do all three. Hooray! If you are happy and you know it, and you really want to show it, if you are happy and you know it, do all three. Hooray! Yeah!